What's up, kulisap? It's me again, an feeling vlogger nga taga Basay. Bisan diri mabaysay, at least buhay, di ba? Amo gud iton, kinahanglan buhi ka kay para makagtrabaho. What? Oh, so by the way, guys, ayan, guys. For today's video, maghihimo na liwat kita hin doormat. Kay amo iton tat kinabibisihan talaga, jay. So, for today's video, aton ivo-voice over ini day nga akon video, kay madugay na ini pastilan. Waray la kabo-voice over. So, yana, ivo-voice over ta na, guys. So, an aton ginbubuhat dida, ipapakita ko ha iyo, guys, nga da. Nakita man kamo iton na frame. Akon iton day bubutangan hin string or an dugnit nga gingagamit paghimo hin doormat. So, ipapakita ko ha iyo kon papaunan-o igbutang an first layer ngada ha fourth layer. Kay upat kasi iton hiya ka layer an aton pagbutang han string. So, tara guys, updi ako niyo nga himuon ta ini nga doormat. So, an siyahan guys, amo iton. Kon makikita niyo, dida kita pagbutang han aton raysang, han first na raysang jay han dugnit. So, amo iton an kinahanglan. Kinahanglan nimo igbutang dida han first nga raysang. Pag-abot ngadton luyo, ngadto liwat niya imo igbubutang han ikaduha nga raysang. So, alternate hiya, day. So, alternate. So, kon ano an imo ginbuhat han siyahan, amo iton imo bubuhaton ngadton mahuman hiya. So, i-make sure la nga an imo pagbutang hadto nga mga string is diri sayop. Kay kon sayop, day, magbabadbad ka dida. So, kay diri matutuhay kon magsayop ka. So, amo iton, day, tag-usa-usa iton nga ginbubutang ngada han mga raysang, day, kay diri iton instant nga automatic pagbutang dida human na dayon. So, kinahanglan nimo iton usa-usahon. Make sure nimo nga waray ka magsayop kay pag kuan na, pag habi or paglara naton, diri kita kukurian kay asya man an aton kabutang, guys. So, amo iton, usa-usa talaga iton. Para an gusto mag-aram jay pagkita kay para mabaro ka. So, ngan aton pagbutang han dugnit is diri hiya hugot or diri liwat hiya nalaylay kay kon malaylay iton malain jay. So, kinahanglan an sakto la. An sakto la nga di ka kukurian hin maghabi ka na, sakto la nga diri liwat huot kon maghabi ka na, sakto nga diri liwat hiya nalaylay day kahuman nim paglaraha. So, amo iton. So, amo na iton, day, tag-usa-usa talaga iton hiya makuti. Asya iton pinakamakuti nga trabaho hit paghimo hin doormat. Kinahanglan nimo kasi usa-usaon nga butangan an mga kuan, an mga raysang, jay, amo iton. So, kita na gud. Asya iton talaga, day. Usa-usa nimo iton nabubutangan, pero may-ada hiton laktaw nga raysang an imo pagbutang kada usa. Kay kasi, laktawan hiya, kay sunod hiton nimo na pagbutang is second layer, an tipahalaba. An tipahalaba nga pagbutang is second layer. Ginsugad ko iton kay gusto ko an akon paglara is pahigda kay masalipot hiya larahon ba. So, amo iton, day. So, dida, ibubutangan nimo iton, uubuson nimo iton pambutang mungi nga mga raysang. Kay kon waray dida mabutangan, day, sayop it imo kabutang, magmamalain it imo paglara. So, kinahanglan nimo i-make sure nga tuhay an imo kabutang uday dida. Amo iton, day, an imo bubuhaton. Mahinay gad hiya, mga, it takes 15 or 10 minutes or 15 minutes an pagbutang han mga string. Kay danay kasi makaliripat hiya. So, kinahanglan nimo igsigurado nga diri ka malilipat, diri ka magsasayop. So, an ikaduha is tipahalaba na, day. Akon it dida gin-utod kay iliwanon ko hiya hin color para ma-identify niyo an ikaduha. So, amo iton, an first layer pala iton, day, ha? First layer. Waray pa iton an ikaduha. Iton, day, han black liwat nga akon ginbutang, amo na iton an second layer. Kon niadto han una is may-ada gihap laktaw kita nga usa nga mga raysang, amo gihap iton an ikaduha nga layer. May-ada niya laktaw nga usa. Kay adto nga mga laktaw nga mga tag-usa nga raysang is mapupuno iton dida hit mag-first o third layer na kita pagbutang hin string nga dugnit or mag-fourth na, ikaupat ka layer. Sugad iton, day, an ikaduha ka layer. So, an ikatulo, ibahon ta liwat an color, ay black la gihapon aton ginbutang, day. So, an ikatulo, asya na iton. An first layer nga may mga bakante nga raysang is napuno na hiya yana, day. Amo iton an ikatulo. Pag ikatulo hiya, napuno na an first layer na aton ginbutangan kanina han mga raysang. So, mawawaray na space han mga raysang Kay makadto man liwat kita han ikaupat ka layer, day. Amo iton, day, an ikaupat ka layer. Sugad na, sugad iton an pagbutang iton. Tas ngadto ha igbaw liwat, day. Paras la gihap han aton ginbuhat han third layer. Ay, second layer. Ngay-an. So, amo iton, day, an third, o fourth layer na. Alternate kasi an akon pagbutang, white, black, and white. So, amo iton hiya, day. Pag ikaupat ka layer, sugad na iton an iya klase. So, amo iton. Kung kinahanglan nimo mag-aram, kung gusto nimo mag-aram, sugad iton. So, ginsugad ko hiya an pagbutang kay para an ak paglara sugad hiton pahalaba. Kay mas gutihay hiya nga larahon pag sugad hiton an im kabutang. Pero kun ha imo, kun hain ka mas komportable, kun an tipatigdong or tipahalaba, ikaw la it pagde-decide para ikaw man la gihap kasi iton magtatrabaho, guys. So, amo iton. Amo iton an akon ginbuhat para mas madali ako mahuman paghabi. Sugad iton kay pira la hiya ka kuan, mahuhuman ka na dayon kay tipahalaba man an imo paghabi. So, kahuman nim liwat hiton pagpahot, jay. Siyempre, an paulit-ulit nga yakan ni Rosel. Kinahanglan nimo hiya tuhayon an pagbutang kay diri nim ngani hiya tuhayon, malain an iya klase. Na nagkakabarbaliko, kinahanglan nim hiya ayuson kay para nim hinis, jay maupay kitaon. Ay na la pagsugara ha imo nga pirmi na la gurhutan. Palitaw. Siyempre, kung gusto nim mas maging maupay an klase nim hinis, an nim doormat, so, kinahanglan nim hiya ayuson, jay. Kay alang, maraksot kitaon kun diri maayos. Huy! Saba daw. Palitaw, amo na iton. So, an papakita ko ha iyo nga amo iton an akon kalara, day. So, pag-abot ngadi, day, aton ini liwat dadagmitan kay kun di naton iton dagmitan, naabutan kita hinin kuan dinhi usa ka tuig. Kahit usa ka hinisan, siguro mga 30 minutes or 25 minutes ko ito nahuhumanan usa nga hinisan. Kay magahol pag kinuan, day, ginuko. So, siyempre, dani kita napahuway. So, amo na iton. Thank you so much han iyo pagkita. Siyempre, kun di pa kamo naka-follow ha akon, pa-follow, pa-like, and share na gihap, guys. Thank you so much. Damo nga salamat han pagkita. Till the next video liwat kita, guys. Salamat!